Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiang ngiring pelungguh sami, pertame, teperhadiah Al-Fatihah tipaq junjungante Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dait para sahabat dan keluarga pemilih beliau. Mudah-mudahan eraq tiang pelungguh mauq syafaat leq hari kiamat, sehingge tiang pelungguh bebas daripada api nerake, lalu masuk surge. Bi barakatil Fatihah. Siq kedue, tipaq arwah para alim ulama, para aulia, para mufassirin, para muhadditsin, para muhaqqiqin, para sufiyin, isiq sampun perjuangkan agama Islam. Mudah-mudahan terimaq segale macem amal ibadahne, teampunin dose salaqne, jarian kubur jari taman-taman surge, ndaqne jari jurang nerake. Tiang pelungguh sebagai murid-murid beliau saq masih idup mangkin, anteq tekecanin mewarisi ilmu pengetahuan siq berkat, bermanfaat dunie akhirat, eraq kance para ulama dan aulia, tiang pelungguh tekumpulan leq Jannatul Firdaus, bi barakatil Fatihah. Saq ketelu, untuk para keluarge tiang pelungguh, baik lokaq saq bini maupun saq laki, polong renten tiang pelungguh saq sampun juluan ninggal dunie, saq ngenangan, baik ratusan taun saq liwat maupun saq baru-baru, anten tekicanin kubur jari taman surge, nenten jari jurang nerake. Tunas endah keluarge pemilih tiang pelungguh saq sakit, anten tekicanin sehat walafiat, panjang umur, isiq kesulitan, anten tekicanin kemolahan, isiq sengsare, anten tekicanin bahagia, isiq susah, anten tekicanin seneng, siq para musafir mete rezeki, mete ilmu, jok luar daerah maupun luar negeri, anten tekicanin rezeki dan ilmu siq berkat bermanfaat dunie akhirat. Lalu kembali kampung halaman dalam keadaan sehat walafiat, mbayaq jauq rezeki, jauq ilmu. Bi barakatil Fatihah. Khusus te bertawassul daripada sida Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan rahasia surat Al-Fatihah Al-Muazzamah, Pondok Pesantren Al-Jihad, anten tekicanin sida Allah Subhanahu wa Ta'ala mengalami kemudahan-kemudahan, mengalami kemolahan-kemolahan, mengalami kemajuan-kemajuan, baik dalam bidang siswa, dalam bidang santri, ataupun administrasi, termasuk adalah pembiayaan-pembiayaan, pendanaan, dan tekicanin kemolahan sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi barakatil Fatihah. Untuk tiang pelungguh saq masih sehat-sehat mangkin, Bapak Ibu, mudah-mudahan tiang pelungguh tekicanin sehat terus-menerus, keluarge tiang pelungguh utuh, keluarge tiang pelungguh sehat, bije jarin tiang pelungguh tekicanin keberkatan, bije jarin tiang pelungguh tekicanin kelulusan, kemolahan dan kemudahan untuk mendapatkan hajat hidup di dunie dan mendapatkan jalan keluar daripada selapuq permasalahan. Bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu, sampun sebulan tiang pelungguh tebilin sebulan Ramadan. Memang araq kerinduan, Bapak Ibu, tiang pelungguh terhadap Ramadan, walaupun pada akhirne jaq dateng malik. Napi siq sampun tiang pelungguh rasakan leq bulan Ramadan niki bagikan mimpi indah yang tiang pelungguh alamin leq sopoq malem yang penuh dengan kebahagiaan. Dan mimpi indah nike jari sebuah kenyataan. Tiang pelungguh masih tekicanin kesempatan untuk idup sampai mangkin niki, akhir bulan Syawal, ibu-ibu. Akhir bulan Syawal, arti Syawal nikilah bangkit, meningkat. Napi sebab? Sengaq bulan Ramadan sebagai bulan pembakaran. Membakar napi? Membakar dose. Untuk menghilangkan dose-dose tiang pelungguh. Setelah bersih daripada dose, bagikan tiang pelungguh beruq telahir. Maraq bije jarin tiang pelungguh saq baruq sugul, bersih dari dose. Untuk memanfaatkan kebersihan nike, Bapak Ibu, Syawal adalah kesempatan anteq tiang pelungguh semakin bersemangat. Maraq napi siq tebaosan baruq siq Pak Jasman, anteq tiang pelungguh bersemangat. Semangat niki memang perlu dipicu, perlu ne tedorong. Anteq ne terus semangat niki berkobar, semangat niki menyala-nyala. Untuk napi? Terutama sekali siq berkaitan dengan ilmu. Anteq beromboq usia, beromboq ilmu. Beromboq ilmu, beromboq zahid. Beromboq zahid, beromboq rapet tipaq Deside Allah. Pelungguh sami kangen Allah Taala, ibu-ibu? Pelungguh sami kangen Allah Taala? Berembe entan pelungguh sami kangen Allah? Ya, taat. Bukti daripada rasa kangen tiang pelungguh tipaq Allah Taala nike adalah taat. Taat menjalankan perintah, lalu menjauhi larangan. Tesuruq tiang pelungguh puase, bayangkan Bapak Ibu, leq puase nike, napi yang tiang pelungguh tekanggoang leq bulan saq lain Ramadan, siang hari Ramadan, leq bulan Ramadan niki ndeq tekanggo. Walaupun maraq misal niki tiang, leq saat tiang pelungguh sangat-sangat kehausan, tenggorokan niki geruq, tian niki pun panas. Anteq naraq niki leq dalem bale, nenten araq nyerminan tiang pelungguh. Namun demi karena tiang pelungguh cinta kepada Allah, niki tak akan punya arti. Kalaupun tiang pelungguh digoda oleh nafsu, misal oleh syahwat, namun tiang pelungguh tunda sampai maghrib. Kira-kira maraq niki, ibu-ibu, nggih? Dan buktinya tiang pelungguh membuktikan cinta niki dalam bentuk sebuah kejujuran. Napi sebab? Sengaq walaupun nenten araq lain makhluk saq serminan tiang pelungguh, Deside Allah Taala saq serminan. Allah Taala nyerminan tiang pelungguh. Karena tiang pelungguh cinta kepada Allah, selapuq perintah niki tiang pelungguh laksana, larangan-larangan tiang pelungguh jauhin. Artinya jauhin niki ndeq tiang pelungguh laksana, ndeq tiang pelungguh langgar. Karena napi? Kenjelo bulan Ramadan, dendeq pada ngelor, dendeq pada nginem. Tiang pelungguh taat leq Allah Taala. Nah, niki adalah merupakan suatu bentuk cinta tiang pelungguh kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tiang pelungguh cinta kepada Rasulullah, ibu-ibu? Cinta kepada Rasulullah? Berembe entan tiang pelungguh cinta kepada Rasulullah? Banyak berselawat. Lueq-lueq berselawat. Napi juaq roan selawat, yang penting adalah selawat. Karena leq sopoq waktu, Bapak Ibu, Rasulullah betul-betul membuktikan rasa cinta beliau kepada tiang pelungguh. Napi basan beliau? "Ya ashabi, inna hayati khairun lakum, wa mauti khairun lakum." Eh, para sahabatku, idupku ye bagus leq side pade. Matengku ye bagus leq side pade. Maksud Rasulullah. Maka sahabat pun napi basen, "Ya Rasulullah, inna hayataka khairun lana fama'lumun ya Rasulullah. Wa kaifa bimautika khairun lana?" Ya Rasulullah, lamun kehidupan pelungguh dikaji solah leq kaji, maklum, karena pelungguh sadi masih irup, napi ruan permasalahan siq kaji pada pin, kaji pada ziarah leq pelungguh dikaji, masalah selesai. Laguq lamun wapat pelungguh dikaji, jaq solah leq kaji, nentenkah maraq sopoq kanak kodeq bebeaq, tebilin isiq amaq, tebilin siq inaq. Kan kanak niki jari yatim dan yatim piatu. Sengsaralah ie. Maka kami sahabat pelungguh dikaji, ya Rasulullah, mungkin lebih daripada kanak kodeq niki sangat membutuhkan pendampingan daripada pelungguh dikaji. Lalu berembe entan wapat pelungguh dikaji niki lebih bagus? Ye bagus leq kaji. Sai gen tao kaji menyampaikan permasalahan. Maka Rasulullah bebasa, Bapak Ibu, "Inna hayati khairun lakum, kama qultum, anna kulla mas'alatin atatkum fata'tuni fatakhrujuna min masailan." Lamun idupku memang bagus maraq siq pada puniang de, karena memang setiap masalah siq adepin de angsal de dateng tipaq tiang, masalah selesai. Fa kaifa bi mauti khairun lakum? Berembe entan idupku jaq de bagus leq pelungguh sami? In ahsantum asrartumuni, wa in asa'tum astaghfiru lakum. Lamun pelungguh sami pada gawe kebagusan, walaupun tiang sampun mate, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pelungguh sami pada membuat tiang jadi seneng. Lamun pelungguh sami melakukan perbuatan terlarang, maka tiang tunasan pelungguh sami ampun tipaq Allah. Maka kehadiran tiang pelungguh mangkin niki, ibu-ibu, bapak-bapak, serminane si Rasulullah. Nenten araq halangan untuk nyerminan tiang pelungguh. Sampai pesaingan tiang pelungguh, aran-aran pelungguh sami niki apal si Rasulullah. Kemungkinan pelungguh sami ndeq dapal aran niki. Sehingga araq aran Papuq Amat, laguq ndeq tao aran dedare lain. Aran Papuq Amat niki. Araq aran Papuq Amat, Papuq Isah, Papuq Icuk. Laguq ndeq tao aran kededare lain apa. Ndeq tao. Ketuane anak niki leq teben maraq niki kata, "Sai aranku lain wai ni." Tao bae ndeq aran papuq ni. Kan side ngepian aran, masa tiang kenau ie. Angkaq de kuinget aranku, sehingga aku tekelek. Kamu kan aran papuq anu apa, Aisyah. Jadi Papuq Icuk doang tekelek aku. Jadi ndeq tao aran. Ini masih Bapak Ibu, ndeq tao aran karena maraq sebaruq niki. Lain lalo ndeq ta gua aran misalnya Aminah aran. Laguq aran wainya doang saq gua. Papuq Icuk, Papuq Icuk. Akhirnya keturutan Papuq Icuk. Demen dateng tukang untuk mendata, sai aran papuq. Dia tiang tao aran tiang. Ndaq jadi mauq beras lemaq niki. Kena mauq beras pada-pada 10 kilo. Angkaq dia tiang tao aran tiang berembe. Dia tiang beriang KTP, dia beriang tiang KK. Terus napi sih gendacat? Papuq Icuk wah silaq ni. Papuq Icuk. Lueq aran Papuq Icuk terus. Anten muni si lain-lainan. No, sengaq aran Papuq Icuk anten mauq beras 10 kilo setiap minggu. Side sai aran, ndeq tiang aran Papuq Icuk. Lamun lemaq Papuq Icuk aran. Sengaq dengan, ye side paran, lantaran paran Papuq Icuk adine tekicani beras 10 kilo, padahal ndeq niki. Kayun pelungguh sami beras, ibu-ibu? Kayun pelungguh sami beras? Selapuq te nggih, pada kayun beras. Sai tao tiang pelungguh nunas? Allah Ta'ala tao nunas. Laun Allah Ta'ala ngiriman tiang pelungguh mungkin melalui sai, melalui sai, sampun araq catetan niki. Sampun araq catetan. Jari Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyerminan kehadiran tiang pelungguh mangkin niki sangat seneng, sangat bergembira. Lamun tiang pelungguh nyenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, napi kira-kira jaq tekicanin tiang pelungguh siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Pasti tiang pelungguh jaq teteinget doang siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga eraq leq hari kiamat tiang pelungguh tepete. Mbe ye umatku saq aran Fatimah? Mbe ye umatku saq aran Halimah? Mbe ye umatku saq aran Aisyah? Saq lain-lain endah nggih. Lamun tiang pelungguh leq Lombok, Lombok Utara kan araq-araq asli Lombok Utara niki. Siq araq leq mbe taoqne niki, leq Lading-Lading. Lading-Lading aran Rai Manten, Komanten aran. Lamun nine Maridep, apa mah? Maridep, Saridep. Kalsidep niki leq Lading-Lading tiang. Niki Lading-Lading. Laguq mangkin araq Madrasah Sinama mangkin. Ye jarang aran Marsidep. Jarang aran Kalsidep niki. Niki aran asli. Laguq mangkin lain sintarin, banyak aran Jawa. Soeharto, aran Sudarto, Kardito, Sartito, nah niki. Silaq, napi jaq juaq persaingan tiang pelungguh, yang penting adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelungguh menyenangkan beliau. Lamun tiang pelungguh menyenangkan beliau, jelas, maka tiang pelungguh akan dicari oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eraq. Nenten araq saq nyeboq. Ibu-ibu, jaq ente boyaq doang. Karena tiang pelungguh menyenangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus berembe cara tiang pelungguh menyenangkan Rasulullah endah? Tiang pelungguh nuntut ilmu maraq entan mangkin niki. Ngaji. Tujuan tiang pelungguh mengkaji sunnah Rasulullah. Ante tiang pelungguh wikan, napi kewajiban tiang pelungguh kepada Allah, napi kewajiban tiang pelungguh kepada Rasulullah, napi kewajiban tiang pelungguh kepada semamaq saq bini-bini, napi kewajiban terhadap bini niki saq laki-laki, napi kewajiban tiang pelungguh terhadap bije jari. Kewajiban tiang pelungguh terhadap bije jari, Bapak Ibu, napi basen Rasulullah, "Man wallada waladan falyuhsin ismahu." Sai-sai tekicanin melahirkan bije anteqne solah-solah sine aranin. Anteqne solah sine aranin. Napi aran solah niki? Khairul asma'i ma suddirat bil abdi au bi Ahmad au Muhammad. Lamun mame niki teh. Aran si paling solah adalah isiq teawalin dengan Abdu, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrauf. Mangkin niki ndeqne laku, Bapak Ibu. Aran Abdul, Abdul niki. Laguq rubin araq dokter terfavorit niki, ye ngetuan tiang, ketuan lahir niki mangkin bijen saq kedue. Abdullah, siq tiang aranin anak tiang, dokter niki. Terus laguq anteq anak Abdul doang, napi siq tiang romboq niki. Inget tiang siq Abdullah Pakih. Abdullah Pakih niki Kiai Khos, Pondok Pesantren Langitan, Jawa Timur. Lamun romboq siq Pakih, Abdullah Pakih. Arti Abdullah Pakih niki hamba Allah yang paham akan agama. Alhamdulillah, mangkin tiang dait aran niki ni. Abdullah, araq masih nine ibu-ibu, dokter masih niki. Dokter. Anu, siq aran tiang arani anak tiang katuan Aisyah. Aisyah, Aisyah niki sebiniqan Rasulullah. Napi siq tiang romboq? Anteq ndaqne Aisyah doang laun jari sebiniqan Rasulullah. Nah, maka Aisyah, Aisyah niki artine sebuah kehidupan. Sebuah kehidupan. Kemudian anteq temele romboq ya Aisyatul Hasna. Artinya kehidupan saq solah. Syukur dokter niki. Nah, berbeda kance sebagian jamaah tiang pelungguh, Bapak Ibu, siq kampung-kampung, leq gubuk-gubuk niki. Siq ndeqne jari dokter. Siq jari tukang dagang pindang, ampurayang niki. Siq kebetulan dagang pindang. Niki teben masih lueq dagang pindang dah. Ndeqne mele taranin anak aran Aisyah. Eh, ya kolot ya Aisyah ni. Lon bele icek, enteklek. Sai ini mele taranin. Desi Ratnasari siq aranne anak tiang. Anteq de ngumbe, anteq jari bintang pelem jemaq ni. Ada kan aran Aisyah, lamun mule tekican jari bintang pelem, jari. Ndeq, anteq, ye wah siq aran Desi Ratnasari. Terus, Desi Ratnasari, Desi Ratnasari. Ngoneq-ngoneq engkahne tekelek aran Desi Ratnasari, deset sin tekelek. Nah, setelahne solah aranne, karena aran niki tapaul, ibu-ibu. Aran niki tapaul, artine doe. Jari tiang pelungguh dengan ngebeng aran niki, tiang pelungguh mendoakan anteq bije jarin tiang pelungguh sesuai kance aranne. Nah, untuk menjadikan bije jarin tiang pelungguh sesuai kance aran, tentu tiang pelungguh tindak lanjuti dengan pengajian, dengan pendidikan. Nih. Fal yu'addibhu, nih. Idza balagha. Lamun wah sampe umurne tao muni, maka didik. Ajar bije jarin tiang pelungguh. Di dalam sopoq hadis, "Addibu auladakum fa innahum ya'ishuna fi zamanin ghairi zamanikum." Pade didik bije jarin tiang pelungguh, sengaq jani irup leq mase siq berbede kance tiang pelungguh. Coba mangkin niki, Bapak Ibu, lamun pelungguh sami renungin kemalem-malem misal, 10 taun saq liwat. 10 taun saq liwat. Laeq sampun tiang berembe pengajian leq sopoq gubuk, sopoq dese leq KLU niki. Ndeqman araq dedare-dare ngadu selane. Masih ngadu kereng doang, kereng napi, kereng batik. Nah, niki membahas dengan masalah niki. Lemaq Bapak Ibu, pelungguh senamian, jaq de susah nyuruq bije jarin de saq dare niki ngadu kereng. Nah, napi gen jari pakaian eraq? Paling tidak celana jean. Celana jean niki terobek-robek leq kejengkune dati palimpung ni. Atau ngadu sepan konteq, ngadu singlet. Nah, niki. Leq waktu nike, Bapak Ibu, siq hadir, pokokne maraq entan ibu-ibu niki, wah, pol pakaian. Setelah lalang 3 taun, ya, malik, tejak tiang araq pengajian leq tempat nike. Betul-betul lain penampilan. Dedare-dare niki ndeq araq ngadu mukenah. Ya bepear doang maraq bilang bintang film India. Nah, niki kan, niki kan bukti ni ibu-ibu. Terus napi? Ngadu singlet, jauq ngaji ngadu singlet. Mule jaq ngadu mukenah, ke beleq-beleq tekadu. Niki jaq betul-betul kontras kance siq 3 taun siq wah liwat. Saq ngadu celane kiwet lueq. Ya Allah. Nah, niki ruan keadaan. Fa innahum ya'ishuna fi zamanin ghairi zamanikum. Sehingga waktu nike ibu-ibu, demen coba ketuan saq bajang, saq lingsir. Gumbeqne maraq niki. Sehingga tiang inget 3 taun siq wah liwat maraq niki ongkat tiang. Ternyata memang bukti, fa innahum ya'ishuna fi zamanin ghairi zamanikum. Napi sebab? Sengaq mangkin niki kan dare-dare niki pade lueq, pade bedagang leq pinggir pante. Ah, bedagang ikan bakar ni. Ndeq araq ngadu napi, kereng batik, kereng batik, harus ngadu singlet. Karena tamu-tamune niki dan keren-keren. Fa innahum ya'ishuna fi zamanin ghairi zamanikum. Maka, pengajian, pendidikan niki adalah mempersiapkan sebuah gagasan, ibu-ibu. Tiang pelungguh, namang bije jarin tiang pelungguh leq Pondok Pesantren Al Jihad niki dalam rangka mempersiapkan bije jari tiang pelungguh niki menghadapi suatu era saq berbeda kance masa tiang pelungguh mangkin. Kemungkinan besar era niki akan berubah menjadi suatu napi, napi kawasan, ya. Kawasan isiq berbeda kance keadaan samangkin. Mungkin mangkin niki masih kawasan pertanian, perkebunan. Kemungkinan besar 5-6 tahun mendatang, maka kebon-kebon niki akan berganti profesi, berganti fungsi. Jari napi? Jari bale kos, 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 kos. Karena napi? Boleh jadi kaling 6 tahun siq mendateng, Gili akan pulih kembali. Lueq saq begawean leq Gili dengan-dengan saq araq leq teben, bahkan sampai luar daerah. Maka selapuq niki butuh akan penginapan. Maka tidak menutup kemungkinan nyio-nyio niki jan tebang. Taoq jari bangun napi? Bangun kos-kosan. Leq saat kos-kosan niki banyak, tiang pelungguh sebagai masyarakat lokal tentu akan menyesuaikan diri. Akan menyesuaikan diri. Andeq tiang pelungguh ndaq terburu-buru menyesuaikan diri, maka dengan mangkin nikilah tiang pelungguh persiapkan. Terutama sekali napi? Persiapan iman, ilmu, dan amal. Persiapkan bija jarin tiang pelungguh niki iman, ilmu, dan amal. Perkuat imannya, perkuat amalnya, perkuat ilmu. Jadi iman, ilmu, dan amal. Maraq basen Pak Jasman sebaruq niki. Memang banyak godaan, Bapak Ibu. Lai araq niki tukang sepeda tiang. Tukang sepeda. Masih bajang memang tukang sepeda niki. Bapak, segera jari tukang sepeda doang, selain-lain nggih. Lah, sampai hari kiamat tetep gen tiang merariq sepeda ni. Apakah ndeq de mele coba jari montir? Jari montir sepeda motor ataupun montir motor, mobil. Aroh cukup ah, anu sepeda doang. Akhirnya ngone-ngone Bapak Ibu, ndeq ne lueq laloq dengan besepeda. Berubah jadi Honda. Ndeq ne lueq laloq Honda, berubah jadi mobil. Coba bayangkan, lamun pelungguh sami serminan mangkin niki, bis-bis siq lengan teben tipaq Bayan niki pire saq lampaq sejelo, Bapak Ibu? Lamun araq lampaq lengan Cakre tipaq Bayan, pire penumpang? Bau siq tiang pelungguh itung. Napi sebab? Sengaq masyarakat banyak bedoyang mobil mesaq, paling tidak bedoyang sepeda motor, nenten banyak menggunakan jasa angkutan. Akhirnya napi? Isiq ndeq ne mele mengadakan perubahan, lengan jari tukang sepeda jari montir niki, mangkin ndeq naraq dengan napi? Ndeq naraq dengan ngumpeq sepeda, ndeq naraq dengan napi? Ndeq naraq dengan nembel ban sepeda, ndeq naraq dengan macam-macam lah saq berkaitan dengan sepeda. Justru Bapak periang ite Honda niki. Bapak, niki tiang kesusu laloq, periang tiang anu mobil niki. Ndeq ne tao layanin. Napi sebab? Sengaq ndeq ne mempersiapkan diri. Ndeq ne mempersiapkan diri. Niki adalah merupakan perubahan. Maka iman sangat-sangat penting apabila terjadi suasana semacam nika. Akhirnya napi? Kan tergusur isiq peredaran zaman. Akibatne ketinggalan. Adapun dengan-dengan isiq leq sampingne jari tukang tembel sepeda, ie belajar untuk jari montir, maka napi pun terus suruq ie, ie tao laksana, maka ie dengan kecanin rezeki siq Allah Taala. Maka maraq niki masih bija jarin tiang pelungguh. Mangkin Bapak Ibu, bija jarin tiang pelungguh main niki, HP. Hampir bija jarin tiang pelungguh niki, lengan karu-aru sampai bian, sampai karu-aru malik, ndeqne berpisah dengan HP. Ibu-ibu pada girang jauq HP, nggih? Hah? Oke, cariang dendeq, mbe-mbeang kepeng siq beli pulsa. Niki araq laeq niki leq teben tiang. Buru-buru naraq HP. Buru-buru naraq HP. Tiang sendiri laeq niki, sekali beli pulsa karo belas ribu laeq niki, Bu. Karo belas ribu laeq. Sekitar tahun 1995. HP paling pertama tiang beli niki Ericsson aran. Beli niki 2,5 juta, lah mangkin 2,5 juta mauq HP beleq niki. Sekali tembeli, nah niki masih Ibu Is masih sekolah. Nah, niki tiang wah bedoe HP niki. Nah, leq saat niki araq sopoq dengan ye belok sing teparan. Ye jauq kresek, Bapak Ibu. Ye jauq kresek. Mbe daning Bapak, gen tiang lalo beli, anu, beli pulsa niki. Gen tangkaq siq kresek pulsa niki. Maraq beli kucing nyimpan bebek. Yok. Terus, jauq kertas kresek, kan jaq nangkaq pulsa, parane maraq beras pulsa niki. Araq jaq sekeq niki, ye tidokne, aran ndeqman araq gambar kan laeq, leq anu niki. Ndeq araq video call. Ye tidokne mbe dengan semuni ni sampai bolak-balik. Mbe taoq dengan semuni ni. Akhirnya masih belok. Nah, niki merupakan perubahan, Bapak Ibu. Perubahan zaman. Maka tiang pelungguh perlu membangun suatu wadah maraq entan Al Jihad niki, anteq tiang pelungguh penoqan, siq bije jarin tiang pelungguh. Saq laki maupun bini, penoqan. Anteqne terdidik untuk memperkuat keimanan. Kemudian anteqne mendapatkan ilmu. Anteq napi endah? Beramal dengan ilmu. Iman, ilmu, dan amal niki sangat penting. Karena ie lemaq niki isiq gen jari penerang perjalanan tiang pelungguh sampai di hadapan Deside Allah Ta'ala. Sampai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala tiang pelungguh maraq niki. Araq due niki, Bapak Ibu, due dengan besemeton. Sekeq memang ie beriman, berilmu, dan beramal. Sementare si kedue niki ndeq naraq iman, ndeq naraq ilmu, ndeq naraq amal. Ndeq naraq iman, naraq ilmu, naraq amal. Tebadaq waktun pade masih kodeq. Isiq kodeqan niki memang ie si beriman, berilmu, dan beramal, si beleqan niki nenten bedang iman, ilmu, dan amal. Kamu adeq anak, anteq pade ngaji pacu-pacu. Anteq ndaq kesulitan dalam kehidupan. Akhirne tu, dalam perkembangan hidupne, due beradik bekakaq niki berbede side mete rezeki, Bapak Ibu. Ye bede side mete rezeki. Nah, si beriman dan berilmu beramal niki, ye bedagang. Napi dagang? Dagang sate, sate ikan. Kan Tanjung niki terkenal sate ikan Tanjung. Sekeq jaqne napi dagangne? Si dagangne adalah lontong. Lontong dagangne. Lontong ngadu sambel nyiuh niki. Enggak terus bedagang. Demene mengalami masalah berbeda. Ndeqne tao aran kepeng. Isiq niki si bedagang lontong niki. Kan araq calon alaiq niki tiang ye warna-warni masih kepeng, kan araq ijo, araq beneng, araq biru, nah niki. Cuman ndeqne tao aran nomer, nomer kepeng niki. Jari demen beli dengan tebeng kepeng, kepeng isiq kodeq niki si tebayarin sesuai kance ajin lontong, angsul dengan si kepeng beleq. Misal napi, ajin lontong niki seketip laeq, Bapak Ibu, seketip. Sekeq niki seketip. Tebeli lontong sekeq. Niki bayar angsulne ye 10 ketip. Sengaq ndeqne tao perbedaan antare ketip niki timpal seketip timpal 10 ketip. Terus ndeq. Akhirne bislah lontong niki sekeraro kodeq. Sekeraro kodeq bis lontong niki. Sementare adiqne tukang jual sate, ye jaq lueq jauq kepeng. Terus antene mbe mauq de bedagang kakaq. Kan ye bis soal lontong niki. Niki kan kelueq ni. Ndeqne tao si lembaran niki lueq. Cuma angkane kodeq-kodeq. 100 ketip lueqne. Sementara seharusne lamunne bis sekeraro kodeq niki paling tidak gene mauq sampe 5.000 rupiah care laeq. 5.000 rupiah laeq niki. Ye jaq mauq. Niki ye lueq lembaranne doang. Cuma angkane kodeq. Ya Allah, makat jaq ngene jari. Kan ni kelueqne 100 lembar ni. 100 lembar memang laguq aras 100 ketip. Terus kamu memang bedagang, tiang niki araq sekediq, araq 10 lembar. Laguq masing-masing 10 lembar niki 5.000, 5.000 doang care laeq. Lamun leq teben, Bapak Ibu, angkatan taun 68 niki, tebeliang kepeng 5.000, mauq tiang pun beli tanaq 5 are. Si 5.000 tiang. 5.000 rupiah. Ya, 5.000 rupiah mangkin niki ya begaq. Nah, lantaran nikilah ya, no. Lantaran nikilah ie antene sanget sine rugi-rugi terus. Karena ndeqne tao aran angke. Saq lebih parah malik, lebih parah, Bapak Ibu, ndeqne tao aran kalimat. Ndeqne tao aran kalimat syahadat, ndeqne tao aran selawat, ndeqne tao aran istighfar. Leq waktune niki sakit, bace selawat. Selawat, selawat, selawat. Jauh, makan selawat, selawat. Kan selawat suruh tiang bace, selawat suruh tiang. Ndeq taoq aran selawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, ie aran selawat. Astaga, parek ndeq ie aran selawat. Kan lasing selawat, lasing suruq Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, kene suruq bace selawat, suruq bace niki. Bahkan niki sampai ie merariq, ibu-ibu, sampai mangkin jereh merariq. Ie mame niki, alumni, cuma alumni laeq, alumni Madrasah Ibtidaiyah An-Najah. Ndeq taoq aran syahadat. Ie kereng merariq niki. Ye, kereng merariq. Ndeq wah tetes. Akhirne leq kota nine merariq sekali. Anteq tetes suruq bace syahadat. Jangke sugul tekus nyet. Ape aran syahadat? Ndeq taoq syahadat bace. Aro meh coba-coba syahadat. Syahadat, syahadat. Maka syahadat ndeq taoq. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna, astagfirullah. Parek ndeq ie aran syahadat. Ngoneq-ngoneq angkat badai ite. Ndeq kene syahadat lah sikan. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Rasulullah. Laguq ie lantaran kapok merariq ibu-ibu. Akhirne beruntung siq seninaq terakhir niki sampai mangkin ndeqman teseang. Mule jaq ndeq bau peleh seninaqne, langsung dengan seang. Nine semacam kamu sepekan mauq ku sing lemaq nih. Langsung doang beseang. Alhamdulillah, lantaran niki ibu-ibu engkah nebani merariq. Karena paran diriq dengan tesuruq lon bace selawat, ndeqne taoq. Ala, jangke mangkin jaq sampai bedoe anak lime, enem, berembe-berembe sini salaq, sini ndeqne bani nyeangi. Takut lalo disuruh bace syahadat niki. Jari, sangat penting bagi tiang pelungguh. Setelah tiang pelungguh mangkin kan sampun lingsir ibu-ibu nggih. Mungkin terlalu banyak masalah tiang pelungguh hadepin. Insya Allah pasti tiang pelungguh jaq meninggal dunia dalam keadaan iman dan Islam. Beja jarin tiang pelungguh niki ndeqman keruan. Lamun ndeq tiang pelungguh persiapkan. Karena mase siq gen hadepin eraq lebih hebat daripada tiang pelungguh. Laguq apabila tiang pelungguh sampun persiapkan, niscaya, insya Allah, berarti ikhtiar tiang pelungguh lengkap. Napi pun wan permasalahan eraq, jane tekicanin, bau sine atasin. Lamun tiang pelungguh semakin rajin beribadah, niki wah tandene tiang pelungguh tekicanin rezeki isiq berkah. Tekicanin hidup siq berkah. Kemudian tande endah terima ibadah tiang pelungguh. Misal maraq niki ibu-ibu. Bau tiang pelungguh serminan nilai diri sendiri. Apakah puase siq gaweq tiang pelungguh leq bulan Ramadan saq laeq, ie teterima siq Allah Taala atau ndeq? Tiang pelungguh bau siq taoq. Lamun tiang pelungguh semakin rapat tipaq Deside Allah. Lamun tiang pelungguh semakin taat, unas maaf saq pade yang suami nggih, taat leq suami. Kemudian semakin sayang tiang pelungguh leq bije jari papuq wai. Semakin tiang pelungguh rajin membaca selawat istighfar, tande bahwa puase siq terima, siq sampun tiang pelungguh laksanaan niki terima siq Allah Taala. Nah, sampunan tiang pelungguh mengukur bahwa tiang pelungguh tedemenan siq Allah Taala atau ndeq demenan dengan pemberian rezeki berupa bende. Misalne, nah, tanden tegedekan siq Allah Taala ndeq demoq mangan nani. Mule jaq piran jangke nanu, selapuq bedoe. Nani jaq ndeq bedoeang napi-napi. Tanden tegedekan siq Allah Taala. Nah, niki ndeq bau jari ukuran, Bapak Ibu. Siq jari ukuran adalah lamun tiang pelungguh semakin rajin beribadah, semakin rajin berzikir, istighfar, selawat, tande tiang pelungguh demenang siq Allah. Kemudian, sebaliknya, semakin jauh daripada perbuatan-perbuatan terlarang, tande tiang pelungguh demenang siq Allah Taala. Justru kadang-kadang sebuah musibah jari tande Allah Taala cinta kepada tiang pelungguh. Nah, niki dengan tiang pelungguh wikan taoq bahwa ibadah tiang pelungguh terima. Termasuk tande tiang pelungguh terima tobat. Mbe dengan tetaoq? Pade maraq baruq niki. Lamun tiang pelungguh semakin rajin beribadah, tande wah tobat tiang pelungguh terima siq Allah. Semakin jauh tiang pelungguh daripada perbuatan terlarang, berarti tobat tiang pelungguh terima siq Allah. Nah, niki dengan tiang pelungguh wikan. Kemudian, Bapak Ibu, semakin atur tiang sebaruq, saq masih bedoeang suami, semakin hormat, semakin taat kepada suami, niki adalah tande masih tekangen siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Karena kadang-kadang niki tiang ceriteang ibu-ibu, sopoq santri, asekeq santri niki. Leq waktu setelah 6 taun leq pondok, terus ye kan jaq tasakuran, perpisahan. Tejaq tasakuran siq Pak Kiai. Mesaqne niki si anu, "Pak Yai, kaji jaq ndeq kaji milu tasakuran." Karena lamun sebatur-batur tasakuran niki kan siq lengkap nikmat tekicanin siq Allah Ta'ala. Lengan saq beruq dateng pondok ndeqn wah koreng. Nah, ni. Mangkin jaq nuleq masih gagah. Saq bini-bini pade inges-inges, tiang kan masih koreng sampai mangkin. Ya, kan. Tiang masih koreng, ndeq tiang semel uleq. Berarti kurang nikmat. Jadi ndeq patut tiang niki bersyukur. Nah, yan ten tebacaang hadis, sida-sida Pak Kiai, sabda Rasulullah, "Innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Faman sabara falahu sabru, faman radiya falahu ridha, wa man jaza'a falahil jaza'u." Allah Ta'ala lamun kati cinta leq sopoq umatne, apa, hambane, ujine ie dengan kesulitan. Ujine dengan kesulitan. Tandane cinta wah niki. Sai-sai sabar berarti mauq pale besiq beleq daripada sabar. Sai-sai reda berarti mauq pale beleq daripada reda. Sai-sai bersyukur akan mendapatkan ganjaran. Berarti sebenarnya kamu paling abadi tanda cinta Allah leq kamu. Dengan belum datang kamu koreng doang sampai tamat. Berarti kamu ya patut paling anu. Yan ten sadar Bapak Ibu santri niki. Maraq nike, Yai. Iya, kamu paling tekangen siq Allah Ta'ala. Ini kamu paling tekangen. Sengaq ndeq mengkah koreng. Berarti lemaq lamun engkah mondok pasti jaq mengkah koreng. Berarti lamun engkah koreng, wah berkurang tanda cinta Allah. Oh, ndeq tiang jerah wah anu koreng. Karena maraq Abu Darda niki, ibu-ibu. Demen ndeqne sakit, jelo nangis ye. Kumbeqne, sengaq ye yakin bahwa napi siq tebaosan siq Deside Rasulullah bahwa penyakit niki tanda cinta Allah. Demen ndeqne nangis, napi demen sakit, nangis. Astaga, berarti ndeqne cintai aku siq Allah Ta'ala. Nah, nikilah ye, karena tanda cinta Allah, Bapak Ibu, termasuk kesulitan-kesulitan yang tiang perlu hadapi. Niki caran tiang perlu tajar siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga napi pun ruan pengalaman idup tiang pelungguh, yakin wah niki tanda cinta Allah. Ye terbaik menurut Allah. Walaupun menurut tiang pelungguh mungkin ndeqne cocok. Laguq menurut Allah niki terbaik. Dengan demikian, Bapak Ibu, ndeqte stres. Kan banyak mangkin niki saq pade stres. Lantaran napi? Maran diriq sampeang hajat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirne napi? Ngeracun diriq, ngandung racun berangkaq. Lamun ndeq, tabrakan montorne leq jembatan, mati. Lantaran napi? Ndeqne sabar. Nah, laguq alhamdulillah, insya Allah, Bapak Ibu, lamun tiang pelungguh sering hadir maraq entan niki, maka ngoneq-ngoneq tenang tiang pelungguh. Karena tao tecaran tengatur ate niki kan. Ndeq teparan diriq tekedekan doang siq Allah Ta'ala. Justru kesulitan niki merupakan tanda cinta Allah. Insya Allah, dengan demikian, dakaq-dakaq tiang pelungguh kesulitan dalam berbagai hal, tiang pelungguh pasti akan tenang. Karena niki kelebihan Bapak Ibu, tiang pelungguh hadir maraq entan niki. Karena betapa banyak memang hamba Allah siq napi tekicanin kesulitan, namun dia bersabar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina syafi'ina dhurina qurrata a'yunina Mustafa Maulana Muhammad wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa tub alaina wa liwalidayna jami'il mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa sihhatal afiyah, wa nas'aluka dawama salamatan wa sihhatal afiyah, wa nas'aluka tamama salamatan wa sihhatal afiyah, wa nas'aluka syukra ala salamatil afiyah, lana lil hadirin wal ghaibin min kulli bala'i dunya adzabil akhirah, wa la siyama salamatu afiyatu jama'ati hadzal majlis minal ummahati wal aba wa minal auladi wal abna, birahmatika ya dzal izzati wal muhibbil fuqara wal muhibbil fuqaha. Rabb, Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka muwaffaqan mahdiyan ma'suma, wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan muwaffaqan mahdiyan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Falika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa li arwahi abaina ummahatina ajdadina ikhwanina wa masyayikhina wa asatizina liman lahu haqqun alaina kafatul muslimin al ahya'i wal amwat. Syalilal Fatihah.